Caban banana. Caban banana. Croeso i'r Caban Banana, lle dw i yn gofyn cwestiynau. Mae plant Cymru yn atab, ond fi sy'n gosod y thema. Fel, be di dy hoff air? Be di dy hoff ffaith? Cas flas hufen iâ, be ti isio neud fel gwaith? Pa liw ti'n defnyddio i beintio? Wyt ti'n gallu nofio? Be di dy hoff ddawns yn y disgo? Caban banana. Caban banana na. Caban banana. Caban banana ga. Helo a chroeso i Caban Banana, y rhaglen deledu lle dwi, Gareth yr Orangutan, yn cael sgyrsiau efo... Chi oedd hwnna? Heddiw, da ni'n mynd i fod yn gael sgwrs, os di hynna'n oce. Dwi isio clywed amdan eich routine amser gwely. Faint o gloch da chi'n mynd i gwely? 7:30. 7:30, Ifan? Weithiau 7, ond bron bob nos 8. Fi ddim yn gwybod. Mam fi ddim yn gweithio fi. Ti'n licio cysgu? Huh? Ti'n licio cysgu? I fynd i cysgu am 8:30. 8:30? Ie. Bob nos? Ie. Mae hynna'n hwyr. Beth am dy Sadwrn? 8 y gloch. Ty 9. Sut fath o bethau ti'n neud i aros i fyny'n hwyr? Dad yn smasho fi ar gwely, mam a dad. Sori, beth ti'n feddwl efo smasho? A fa taflu nhw wedyn smasho nhw ar y llawr. Beth bod, bod, bod chi reslo? Ie, hynna da ni'n neud. A beth ti'n neud efo'r amser extra? Watcha teli. Ah, ti'n gael bath? Fi'n cael bath pob dydd Llun. Ie. Yeah. Dydd Mercher. Ie. Yeah. A... Ie. Yeah. A wedyn gen ti toys yn y bath? Mae rai fel fish hooks chi'n trio neud... Fish hooks? Ie. Yeah, fel hwcio nhw lan i fel rubber ducky. Fi'n cael bath efo rubber ducky. Faint o rubber duckies gen ti? 100. Faint? 100! Di dad efo rubber ducky? Ie. Yeah. Y ti'n cael cawod neu bath? Na. Byth? Ti'n gael bubbles, Ifan? Ynddo. Wel, gen fi ddim shampoo. Just shampoo dad sy'n neud bubbles. Ti byth yn gael cawod na bath? Wel, weithiau. Gyntaf fi brwsio gwallt ar ôl bath, a wedyn fi brwsio dannedd. Iawn. Yn y nos a yn y bore. Am faint ti'n brwsio dannedd? 2 funud. Ie. Yeah. A wedyn be arall da chi'n gael cyn mynd i gwely? Da chi'n gael... Weithiau dwi'n cael tatan a trwstad. Ar ôl brwsio dannedd? Ar ôl brwsio dannedd, dwi'n smasho, wedyn dwi'n cael tatan a trwstad. O ia, nes i anghofio am y smasho. Be ti'n gael neud wedyn? Ti'n gael amser chwarae ta ti'n mynd i gwely ar ôl brwsio dannedd? Dwi jyst yn bod yn cheeky mynd dan gwely fi. Cyn i chi fynd i gwely, da chi'n gael stori? Gen fi tua 40 o llyfrau. Waw, be sgen ti, llyfrgell? Ie. Yeah. Fi'n gael stori a mae nain, dad, taid, mam, maen nhw tycio fi mewn. Na, bron iawn fel llyfrgell yn llofft fi. Ti di dwyn joc fi, Iwan? Mae hwnna'n campint, please, Ifan. Sorry, gen fi dim pres. Na fi. Diolch yn ddoniol. Pwy di goran dy stori? Mam. Gynnwch chi teddies? Fi cael lot o teddies yn y gwely fi. Gen ti lwyth o teddies yn gwely chdi? Ie. Be di hoff teddy chdi? Y teddy gyntaf fi. Be di enw teddy gyntaf chdi? Miaw Miaw. Miaw Miaw? Mae hi yn cath. Gynnwch chi cwestiwn i fi? Wyt ti'n gael bath? Dwi'n gael bath am weithiau fydd o 9 yn bore, weithiau fydd o 10 yn nos. Faint o hir ti mewn yn y bath? O, cwestiwn da. Pa mor hir wyt ti yn y bath? 12 munud. 12 munud yn union. Mae bath fel arfer i fi'n cymryd tua 33 munud a hanner. Be? Ta-ta, hogia! Ta-ta. Ta-ta! Caban banana na. Caban banana. Caban banana. Croeso i'r Caban Banana, lle dw i yn gofyn cwestiynau. Mae plant Cymru yn atab, Ond fi sy'n gosod y thema. Fel, be di dy hoff air? Be di dy hoff ffaith? Cas flas hufen iâ, be ti isio neud fel gwaith? Pa liw ti'n defnyddio i beintio? Wyt ti'n gallu nofio? Be di dy hoff ddawns yn y disgo? Caban banana. Caban banana na. Caban banana. Caban banana ga. Helo, croeso i Caban Banana efo fi, Gareth yr Orangutan. Heddiw, da ni'n mynd i fod yn siarad am teulu a ffrindiau. Pwy sy'n byw efo chi? Mami a dadi a twb a brawd fi a mam gi a Fia. Brawd fi, mam fi, a dad fi a ci fi. Ci hefyd? Be di enw'ch ci? Sunny. Pwy arall uh, sydd yn dy deulu? Chwaer bach. Faint, faint o fach? Tri. O, oh, oce. Okay. Tri be? Troedfedd? E... Modfedd? 3 metr. 3 metr? Ia. Yeah. Oce. Okay. A be amdano chdi, Mari? Efo pwy wyt ti'n byw? Mam, Ella a Alaw yn y un tŷ. A yn y tŷ arall fi'n byw gyda um, dad a Ella a Nani a Bumpy. Pwy ydy'r cogydd gorau yn dy deulu? Mm, Nani. Fi'n cinio pizza, chips a chicken nuggets. Spaghetti bolognese. Sa'n hoffi garreg bread. Pam ddim? Pryd fi'n bita fe yn getref, pryd mae dad yn coginio fe, um, mae gormod o halen, ond pryd fi'n bita i mam, mae, mae just, mam yn just yn rhoi un tamed o halen mewn na. Dim llawer o gogydd felly na? Na. Be mae rhieni chdi yn neud? Mae mam fi'n gweithio yn yr ysgol hyn, a mae dad i fi'n lawyer. Be mae lawyer yn neud? Ni'n neud arian i teulu fi. O, iawn, oce. Okay. Mae'n darts. Just darts? Ia. Yeah. Ydy o boi sy'n chwarae wirion? O, dad yn rechen loads weithiau. Mewn be? Rechen. O, na. Mae dad fi roi sosys gwlyb ond dim mam. Na, di dad rhoi sosys gwlyb, yndi? Ie. Yeah. Mam a dad yn cwmpa mas hefyd. O, na, dros be? Pwy sy'n tacluso ystafell a pwy sy'n golchi? Pwy di gorau yn darllen stori, mam ta dad? Mam a dad. O, maen nhw dau yn dda. Be di peth mwyaf gwirion da chi a'ch ffrindiau wedi wneud efo'ch gilydd? Ni'n chwarae tai a ni'n cael test stuck in the mud. Be sy'n wirion amdan Stuck in the Mud? Nhw eisiau gwneud hwn, a wedyn y pobl arall nhw eisiau mynd o dan y braich, wedyn nhw gallu rhedeg, wedyn y person yno gallu tago nhw, wedyn nhw yn gwneud hynna. Ah, os oes chdi'n gallu bod yn rhywun arall am diwrnod, pwy fysa chdi'n dewis a pam? Eto, Achos mae hi'n ffrind da, a pan mae rhywun yn bod yn gas i hi, mae hi'n helpu fi bod yn hapus. Boyfriends and girlfriends fel ni dau. Ers pryd da chi wedi bod efo'ch gilydd? Uh, dwi'n quite siŵr. Na fi. Y pobl sydd yn silly yn fy dosbarth fi ddim yn caru. Ti'n gallu gwneud gwynebau gwirion? Caleb, gallu. Mae gallu neud o walk. Dangos. Sorry, be di hynna? Dangos. The Rock. Ia. Pwy di The Rock? Mae o'n West, WWE wrestler. Be di'ch plans efo'r uh, perthynas wan? Da chi'n mynd i brodi? Yndan. Yn haf. Be, haf yma? Na! Yn y haf pan da ni'n mawr. Da chi'n gallu dwnsio fo'ch gilydd? Yn hwn. Da chi eisiau music? Na. Na. Oce. Wel, oedd hwnna'n, oedd hwnna'n wefreiddiol. Gen ti cwestiwn i fi, Maia? Wel, wi di rhedeg mas. Ti di rhedeg mas o be? A, dwi wedi blino. Da chi di blino wan, do? Ie, yeah, wel, dwi wedi blino. Ia, yeah, so beth, ewch chi straight i gwely wan, cysgu. Ie, yeah, hwn yw gwely fi. Ta-ta! Caban banana no. Caban banana. Caban banana. Croeso i'r caban banana. lle dw i yn gofyn cwestiynau. Mae plant Cymru yn atab, ond fi sy'n gosod y thema. Fel, be di dy hoff air? Be di dy hoff ffaith? Cas flas hufen iâ, be ti isio neud fel gwaith? Pa liw ti'n defnyddio i beintio? Wyt ti'n gallu nofio? Be di dy hoff ddawns yn y disgo? Caban banana, caban banana, no. Caban banana, caban banana, gah! O, helo! Croeso i'ch caban banana. Da chi'n iawn? Heddiw dwi eisiau siarad efo chi amdan anifeiliad. Faint o cwn gen ti? Chwech. Chwech? Be di enwa nhw? Carla, Shani, Swti, Meg, Jan a Fred. O, da chi'n licio anifeiliad? Ydw, dwi'n licio y ci. Dwi ddim yn licio ti. Ne, dim... Unwaith gath o brathu fi just iawn. Just iawn? Ia. Mm. Na. Gen ti ci? Pedair. Pe pedair ci? Ie. Yeah. Be ti, chyda kennel neu rhywbeth? Na. Ti'n hoffi bananas? Dwi ddim yn hoffi bananas. Felly pam mae bananas yn hofman? O ia, nes i'm sylwi ar hynna o blaen. Lot o bananas yma oes? Dim y pump ci adra. Pump ci? Mae rei fi'n denig bob un diwrnod. Denig i lle? I ganol stryd neu rhywbeth. Di o'n un bach ta mowr? Bach a mowr. O ia, di o be, jyst newid seis, dibynnu, dibynnu ar y tywydd. Fi gyda Fern a mae hi'n Labrador a hi'n barco lot. Be di enw ci chdi? Modlen. Chocolate Labrador. O, blasus. So yn chocolate chi gallu bwyta, just... Chocolate Labrador, efe? Just lliw chocolate, ia? Ie. Siw Tyrion yw brown. Ah, ydy Fel o'n... brown tywyll neu brown golau. Ydy Frankie rhedeg i ffwrdd? Mae trial. Trial ond- dianc. Ond mae dad fi gallu chwilio fe. O ble rwy ti wedi dod o? Bol mam? Bol mam! Be di hoff anifal chdi? Bwni. Bwni! Be mae bwnis yn bita? Moron. A sut mae cwningan yn symud? Hopio. Go on ta. Cnau. Ti'n licio lluniau fi? Ynddo. Ydy tŷ chi fel tŷ fi? Nadur. Na? Na. Be mae tŷ chi fel? Mae yna soffa yna. Soffa? Ia. Gennau cath. Ia, be di enw'ch cath? Cheeks. Cheeks? Ia. Ydy Cheeks yn cheeky? Ynddo. Ydy cath bach cheeky. Ydy pobl yn cysgu ar y soffa? Na di! Mae yna fyny grisiau yna, a, da ni, a mae yna glewi yna. So, da ni'n mynd i gysgu yna. Oce. Okay. Pa fath o bethau mae Cheeks yn neud? Cleimio fyny'r soffa. O, oh, na, ddim y soffa. Lle wyt ti'n cysgu? Just o dan y desg efo yma. Y enw iawn yn, yn Charlie, ond mae nain yn just change fo i Chili. Fel rai wythnosau nôl, mae, mae Oscar wedi dod y dormouse mewn i'r tŷ. O, oh, na. A wedyn mae dad yn mynd â fe mas tu fas, a wedyn mae wedi dropo fe a mae wedi mynd nôl mewn i'r tŷ. Bobol bach. Be di enw'r guinea pig? George? George? Yeah. George, di enw chdi? Actually, by fi jyst yn agor fel drws y cae yn neud hyn wrth fel y drws. O, A fi'n oce. fel A arfer wedyn, a wedyn be, mae'n jumpio fewn i dwylo chdi? Ie. Ti'n guinea pig? Pa un yw'r hoff anifail ti? Dwi'n eitha licio pobol. Hwnna ddim yn anifail. Na? Be da chi ta? Kangaroo. Da chi'n kangaroos? Ie. Yeah. Be nwch chi wan, mynd yn oed dosbarth? Ta-ta. Ta-ta. Caban banana no. Caban banana. Caban banana. Croeso i'r caban banana, lle dw i yn gofyn cwestiynau. Mae plant Cymru yn atab, ond fi sy'n gosod y thema. Fel, be di dy hoff air? Be di dy hoff ffaith? Cas flas hufen iâ, be ti isio neud fel gwaith? Pa liw ti'n defnyddio i beintio? Wyt ti'n gallu nofio? Be di dy hoff ddawns yn y disgo? Caban banana, caban banana na, caban banana, caban banana ga. Helo a croeso i Caban Banana. Efo fi, Gareth, yr orangutan. Heddiw, gyda fi gwesteion arbennig a fyddwn ni'n siarad am gwyliau. Be ydi hoff gwyliau chi erioed? Scotland. Scotland! Och, ai! Be nes di yn yr Alban? Wel, cousin fi. Dwi wedi bod i Ffrainc, dau waith. Oh la la! New Zealand. Seland Newydd? I Turkey. Os o Twrcis yn Twrci? Fi wedi mynd i Ibiza dwywaith a... Ibiza? Ie. Be sy'n Ibiza? Loads o bethau mor cool. Ia, yeah, clubs. Ie. Yeah. Ia? Yeah. And the kids club. Be sy'n o'n Seland Newydd? Volcano. Volcano? Be nes di wneud yn Iwerddon? Fi wedi fynd i weld lighthouse a fi wedi fynd campio fanna. Wrth ymyl goleudy? Oedd y golau ddim yn cadw chdi ddeffro? Pa ydych chi'n mynd ar gwyliau, be ydych chi'n pacio? Um, fi pacio ffrog neis a teganau hefyd. Dwi wedi mynd i Cos a Crete. Lle mae Cos? Di hwnna'n rhywbeth Australian? Mae o... Mae'n swnio'n Australian. Yeah. Mae'n island off Greece. Oh. Fi wedi mynd i Centre Park. Fi wedi mynd i pwll nofio mawr. Be oedd y pethau i wneud yn Tenerife? Fynd mewn y swimming pool. O'ch chi chwarae games? Pool basketball. Pool basketball? Ie. Yeah. Sut ti'n chwarae hynna? So mae'n hoop allan o'r y pool a ti'n trio sgorio. Ti di bod mewn hofrennydd? Do. Yn lle? Caernarfon. Fi'n mynd ar cwcha. A oedd e'n speedy. Oedd o'n bownsian ar y môr? Ie, yeah, oedd e yn really bownsian. A beth ti'n mynd i wneud yn Sweden? Sweden. Sweden. Gwylio rhywun, y cousin fi get you married. Ti di bod i priodas o blaen? Ydy. Ti'n licio priodasa? Ydy. Dwi'n ffeindio nhw eitha boring. Boring? Ma nhw'n di? A fi di mynd i eistedd ar set y pilot. Chdi oedd yn hedfan ar awyren? Ie. Yeah. Dwi'n ofyn o awyren. Ond dwi wedi bod ar y awyren, ond pan roedd fi yn bol mam fi. Ti'n cofio bod yn bol mam chdi? Ti'n licio dreifio mewn car? Na. Fi ddim wedi cael driving lessons. Na, ddim eto, na. Mm. Os oes chi gael mynd ar bws i rwla yn y byd, lle sa chi'n mynd? Bala. Bala? Pa fath o bwyd ti di gael yn Ffrainc ag, neu yn Sbaen? Octopus. Ti di bita octopus? Be arall? Pan chocolate. Pan o siocolat. Mae hwnna'n swnio'n posh. Nes ti fita malwod? Mae chwaer fi wedi trio malwod. Mae yna malwod yn, yn, yn rar fi. Dwi ddim yn bita nhw o'r ardd, dwi'n cael nhw'n restaurant quality. Da chi'n cael fforc neu chopsticks ac da chi'n cymryd nhw allan o'r shell a wedyn chi'n mynd... Da chi'n siarad ieithoedd gwahanol? Dwi'n gallu siarad un iaith o Ffrangeg. Ia, deutha fi dipyn o mewn Ffrangeg. Dwi siarad parlez-vous français? Dim ond un gair dwi'n gwybod yn Ffrangeg, ond dwi wedi anghofio fo, so dwi ddim yn gwybod Ffrangeg dim ond. Au revoir! Ydych chi'n gwybod beth mae hynna feddwl? Na. Na, mae hynna feddwl, ta-ta! Hwyl fawr! Ta! Ta! Caban banana na. Croeso i'r Caban Banana, lle dw i yn gofyn cwestiynau. Mae plant Cymru yn atab, ond fi sy'n gosod y thema. Fel, be di dy hoff air? Be di dy hoff ffaith? Cas flas hufen iâ, be ti isio neud fel gwaith? Pa liw ti'n defnyddio i beintio? Wyt ti'n gallu nofio? Be di dy hoff ddawns yn y disgo? Caban Banana, Caban Banana, no. Caban Banana, Caban Banana, gah! Helo, croeso i Caban Banana efo fi, Gareth yr Orangutan. Dwi yn awdur, dwi'n cerddor, dwi'n cyflwynydd. Heddiw, dyn ni'n mynd i fod yn gael sgwrs. Pa diddordeba sydd gennych chi? Dwi'n licio chwarae games. Ia, pa games ti'n licio chwarae? Chwarae cuddio. Jyglo? Lle di lle gorau ti di cuddio? O dan y blanced. Be, yn y gwely? Ie. Ie? Yep. Dych chi 'di chwarae Jinx o'r blaen? Oh. Ie. Caban banana. Bwma, Caban caban banana. Caban banana. Yeah! Yeah! Ti'n reidio beic i'ch ysgol? Ydych chi'n reidio beics hefyd? Kinda. Fi'n hoffi dringo ar y soffa. O ia, fi hefyd. Dringo ar y soff? Mae'ch soffa i fod i ista ar. Pa diddordebau eraill gynnwch chi? Be ydych chi'n licio wneud? Chwarae'r piano. O ti'n chwarae piano? Ydw. Ia? Ti'n eitha cerddorol? Pwy sy'n dysgu piano i chdi? Self-taught. Waw! Y fi jump ar bed fi. Pam? Mae fe'n apparently trampoline. Ti'n cysgu ar trampoline? Ydyn. Dwi ddim hoffi music. Fy chwaer fi nesta, mae hi wastad yn canu, mae hi'n rhoi pendot i fi. Ti'n gallu gwneud backflips? Fi gallu gwneud front flips, ond ddim backflips. Okay. Gallu gwneud cartwheel. Gret. A fi. Pan dwi'n jumpio yn y awyr, dwi'n gallu gwneud front flip. Waw! Be ydi hoff beth chdi yn y byd? Mynd ar motorbike fe. Ia, sgen ti motorbike efo chdi heddiw? Na. O, iawn. So ti'n licio peintio, Antonia? Be ti'n licio peintio? Pili Pala. Pili Palas? Sgen ti dechneg arbennig? Fel ti'n ochr Pili Pala, wedyn ti slapio fo. Ia, ti'n gallu slapio fo A efo'i gilydd, wedyn wyt? mae'n Pili Pala ar y ochr arall hefyd. Ia, wyt ti'n neud hynna, Antonia? Pa fath o bethau da chi'n darllen? Llyfrau Cymraeg. O ia, be di dy hoff lyfr Cymraeg? Gareth yr Orangutan y llyfr? Be arall ti'n licio peintio? Mali. Fi'n gwybod i chdi'n peintio Ti di peintio Mali? Beth amdan pêl-droed? Dych chi'n licio chwarae pêl-droed? O, fi'n licio chwarae pêl-droed. A fi. Ydych chi'n sgorio lot o gols? Ydyn. Sgynnoch chi ddathliad ydych chi'n neud? Gol! O, tornado! Mae yna lot o skills mewn pêl-droed, does? Ie, yeah, mae yna rainbow flick, mae yna dribble. Dyma Isra! Mae Isra ar y bêl! Rabona. Zigzags. A mae o'n rhedeg heibio 6 chwaraewr yn hawdd. Fel just ni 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 ni. A mae o'n cicio'r bêl. A mae o'n sgorio! Gol! Gol! Ydych chi licio nofio? Ydyn. Fi yn. Pan ni mewn y pŵl, ni'n ni rhoi pen ni fel hyn, a Iawn. ni'n rhoi, ni'n neud fel hyn. Ie, ni'n mynd ar bola ni, yni. Ie, a wedyn ni'n neud hyn, fel, a ni'n siglo hyn, a Iawn. lan a lawr, a wedyn coesau ni hefyd. Os gennoch chi unrhyw cwestiwn i fi? Na. Beth wyt ti'n licio wneud? Dwi'n licio chwarae games. Dwi'n licio wneud music. Wyt ti licio chwarae pêl-droed? Dwi'n lyfio chwarae pêl-droed. Gol dwi'n licio wneud. Goalkeeper. Ie, yeah, stopio shots a falle efo breichiau hir chdi. A dwi'n licio dwnsio. Caban banana, caban banana, caban banana, yeah! Ne! Caban banana no. Caban banana, caban banana. Croeso i'r caban banana, lle dw i yn gofyn cwestiynau. Mae plant Cymru yn atab, ond fi sy'n gosod y thema. Fel, be di dy hoff air? Be di dy hoff ffaith? Cas flas hufen iâ, be ti isio neud fel gwaith? Pa liw ti'n defnyddio i beintio? Wyt ti'n gallu nofio? Be di dy hoff ddawns yn y disgo? Caban banana, caban banana na, caban banana, caban banana ga. Helo a croeso i'r Caban Banana efo fi, Gareth yr Orangutan. Heddiw, o'n i'n gobeithio siarad efo chi am natur. Be di hoff tywydd chi? Dwi'n hoffi pob tywydd. Heulog. Heulog, ia, yeah, mae hynna'n neud sens. Beth yw'n pob tywydd? Ti'n licio hurricanes? Dwi'n hoffi heulog hefo breeze. Chydig bach o gwynt. Dych chi'n licio pan mae'n bwrw glaw? Na. Na. Dwi'n hoffi fe pan mae'n heulog ond yn oer. Heulog ond yn oer? Haul llwynog? Ia? Eira? Sut mae eira yn gweithio? Di'n byrstio allan? Di'n plopio allan? Na! Sut ydych chi'n adeiladu dyn eira? Be, di, pa, pa, be ydych chi angen? Eira. Cwestiwn gwirion oedd. Sut gardd gynnwch chdi adra? Gardd mawr. O, dio? Oes a coed yna? Un. Un coedan? Sut coedan dio? Coeden hefo deilen piws. Piws? Wel, mae yna coeden afalau yn yr ardd. O, wyt ti'n bita afalau? Wel, weithiau ni angen torri e achos mae'r goeden yn tyfu'n rhy fawr. Dio'n tyfu'n sydyn? Wel, dim really. Roedd Wiwer 'di dod â acorn a roedd o 'di bennu o o fewn iddo a wedyn roedd o 'di tyfu. Be, o'na coedan 'di tyfu? Ie, yeah, wel mae ddim yn tyfu'n dda iawn rwan, mae'n bach bach, mae'n fel brigyn. Pilipala. O ia, mae hynna'n lyfli, yndi? Cacwns? Spider. Ti'n licio pry cop? Ti di gweld pry cop eich rhaid? Mae o'n yn gared ni. Mae'n hoffi bwyta flies. Be dych chi licio am natur? Blodau. Blodau, ia, blodau neis. Oedd gennych chi hoff blodyn? Dwi'n meddwl dwi'n hoffi violet, ond dwi ddim yn gwybod pam, dwi just... Ti just yn? Lafant. Lle mae hynna'n tyfu? Yn yr ardd. Just bob ardd? Ie. Yeah. Lili Wen Fach. Oes a gan amdan y lili? O Lili Wen Fach, o ble deithost di? A'r gwynt mor arw ac yn oer ei gri. Waw. Sut y mentrais ti allan drwy'r eira i gyd? Nid oes blodyn bach arall i weld yn y byd. O, oedd hwnna, oedd hwnna mor swynol. Si rili licio hwnna. Oes a natur ar y traeth? Ie, yep, crwban. Ti efo ffaith am crwban? Mae dim ond yn byw yn dŵr a mae ddim yn gallu survivio yn dda iawn ar y land. Mae'n gallu fynd ar y traeth, ond yeah. ddim yn amser hir, hir iawn. A mae crwban yn cael fel dwylo fel... Dwylo? Wel, ddim fel hwnna. Flippers. Mae crwban efo dwylo sut? Ydych chi ddweud dwylo gwahanol? Pa fath o blodau o ti'n hoffi? O, cwestiwn da, dwi'n licio lafant. Lafant? Lavender. Lavender. Mae yna just ogla neis ar lafant. Gyda fi mist lafant adra, a dwi'n rhoi o ar clustog fi. Dwi'n dwi cael lavender mist adre. Ie, yeah, mae'n helpu fi gysgu. Nawn ni gael chi codi llaw a dweud, hwyl fawr, Gareth! Hwyl fawr, Gareth. Hwyl fawr! Hwyl fawr! Caban banana na. Caban banana. Caban banana. Croeso i'r Caban Banana, lle dw i yn gofyn cwestiynau. Mae plant Cymru yn atab, Ond fi sy'n gosod y thema. Fel, be di dy hoff air? Be di dy hoff ffaith? Cas flas hufen iâ, be ti isio neud fel gwaith? Pa liw ti'n defnyddio i beintio? Wyt ti'n gallu nofio? Be di dy hoff ddawns yn y disgo? Caban banana Caban banana na Caban banana Caban banana ga Helo, croeso i Caban Banana efo fi, Gareth yr Orangutan. Heddiw, da ni'n mynd i fod yn gael sgwrs, os di hynna'n oce. Pwy ydy ffrind gorau chi yn y byd? Dos di gynta, Seb. Caleb. Sienna. A be, be ti'n licio am Sienna, Ela? Mae hi'n ffrind da. Mae hi'n chwarae efo fi. Ww, gyd o'n nhw. Sgen ti'n ffefryn? Na, dwi jyst yn caru gyd ar nhw. A Juanita, beth amdano chdi? Pwy ydi ffrind gorau chdi? Joshua, mae'n neud fi gwerthu. Chwerthin? Ia? Nedw. Nedw? Wyt ti just deud hynna achos bod o'n eistedd wrth ymyl chdi achos bod o'n pen blwydd arno fo? Elias. Ia, ti just yn deud hynna achos mae o'n newydd un o chdi di ffrind gorau fo. Jessie. Achos mae Jessie yn always neud i fi, a mae hi neud i fi gwenu. Sophia. Be ti'n licio am Sophia? Gwallt. Gwallt hi? Weithiau mae hi'n um, deud um, mae banana yn smelio fel chicken. Mae banana smelio fel chicken. Ia. Fel di licio Harper a Albi, achos maen nhw'n clen i fi. Pob dydd pan fi'n drist, mae hi'n helpu fi a mae hi'n ffrind da i fi. Fi jyst hoffi eistedd lawr efo Efa, BFF fi. Hi pob tro rhoi toys i fi. Hi gadael fi cael play date efo hi. Mae byth yn gweud na, mae'n gweud ie pob amser. Ie. Be di peth mwyaf gwirion mae Non erioed di wneud? Pan mae hi siarad yn funny. Iawn, oce. Ydy o fatha... Helo! Ie. Ydy o? Ie. Ie, helo! Mae'n hi'n gwirion. Pa un o'n chi di mwyaf doniol? Gysi. Ia? Ie. Mali, be ti'n licio wneud efo ffrindiau chdi? Dwi'n licio cael day out bach efo nhw. Mynd ar y um, i trampoline park. Mynd i tramp... Ti di bod i trampoline park o'r blaen? Do. Do? Tag. Tag? Sut ydych chi'n chwarae tag? So ti'n neud tag your it a then ti angen chwedeg i person arall. Chwarae babis. Chwarae... Sorry, oedd o'n swnio fatha bod chdi wedi dweud chwarae babis. Da ni'n chwarae ra. Stuck in the mud. Ydych chi'n gwisgo nappy? Dwi'n gwybod pa un dwi'n licio. A dwi'n mynd synnu, Mali. Connect 4. Connect 4! Ti'n gorfod trio gael lein o pedwar. Ti'n gorfod trio fod yn sydyn achos mae'r por fel eraill yn trio stopio, so reid um, un yr coeniau eraill ar ben na chdi. So, pwy bynnag sy'n gael pedwar sy'n curo. Ia, ond mae'n hawdd gael pedwar efo'i gilydd, yndi? Ond mae'n bach yn anodd. Beth amdano chdi, Izzy? Beth sy'n eich chdi'n hapus? Gweld pobl yn hapus. Gweld pobl eraill yn hapus? Ie. Yeah. Gynnwch chi unrhyw gwestiwn i fi, hogia? Gwch chi ofyn unrhyw gwestiwn i fi? Pam ti efo lot o lluniau yma? Dwi'm yn gwybod, maen nhw'n jyst lluniau neis, yndi? Ie, a tro cyntaf nath fi jyst weld yr un yn y gornel yn fyna. Ie, a beth sy'n digwydd yn y llun yna? Dwi'n sbectol haul. Ie, sbectol haul efo flamingos arno nhw. Ie, mae hynna'n cool, yndi? Lle o'ch chdi yn fyna? Lle o'n i? Dwi'n meddwl o'n i'n Jamaica. Jamaica? Ar gwyliau? Ie, ar gwyliau, ie. Nawn ni gael chi codi llaw a dweud, hwyl fawr, Gareth! Ta-ta! Ta. Ta-ta! Caban banana na.